respectful questions, I go answer. And any disrespectful reporter go comot. Abeg, sit down, joor. We sef don tire to dey ask you questions. If you don tire, then comot now. Na lie o, you must die here. Na only you go die here. Abeg, ask your question make I do comot here, joor. I get two questions for you. First one na, you get any team Man U still fit win? If your answer na yes, abeg, which team be that? My second question na next week question, as I no get TP to dey come here every time. Now wey Chelsea dey pass you for table, wetin you wan explain give Man U fans say be achievement so far this season? For your first question, we still fit win plenty clubs, and I no fit dey list them now. And for your second question, Chelsea no fit pass us for table. Our condition no too good now, but e no fit bad reach Chelsea own. Oh, Chelsea tell you say dem go lose against Burnley? No, we go win Brentford. Oga coach, abeg, no vex o. But me and you know say this your Man U no fit win Brentford. Na why I ask you my next week question now. Because no need to waste TP come when I already sabi the result. And in fact, teams wey never get 3 points this season dey line up to come collect am for your hand. E be like say this your talk don turn to insult. Next question. Na your problem be this. If person tell you fact, you go talk say na insult. Comot for here, jare. Abi you want make I call security for you? Oga Ten Hag, as Man U and Chelsea don dey do early season romance for mid-table, you fit use this opportunity ask dem say make una exchange keepers for January window. You never can tell. Onana fit become world-class magnet if him reach Chelsea. We no need another keeper. Onana just do small mistake and him don take responsibility. Na the problem be that. Na so so responsibility him go dey take until Man U enter Championship. Na there responsibility go come take am. Next question. Oga coach, since Man U don give up hope for Premier League top four, wetin Who tell you say we don give up hope? Una no even get top four hopes for una Champions League group. How una wan take get am for Premier League? Oya, comot for here. Next question. Oga Ten Hag, since your shine shine molo no fit come up with any better idea on how to move Man U forward, you fit at least use am sharpen our defense. Oh my God. Why una no dey fit leave this my molo alone? Wetin e do una? The thing dey too attractive. At least we suppose fit use am do something useful. You dey craze. E be like say water don pass garri for this PSG matter o. No be you talk say only you wan carry PSG go carry major trophy so that dem go give you world best and Ballon d'Or? Eh now, but I no know say PSG go heavy pass Rocco Verdes and Gibraltar combine. I no even sabi wetin coach dey do sef. At this rate, I go get hunchback and life injury before I see Ballon d'Or. Why this one dey call me now? Hello? Neymar, how far now? I dey o. I don see say na only you don dey enjoy PSG since wey me and Messi comot na. My brother, I no dey enjoy anything o. I don dey develop hunchback on top this PSG wey I dey carry. Na true sef. I hear say Newcastle pour una hot oil for face as una reach St James Park. How you go allow that kind thing happen now? My brother, no be my fault o. Nobody gree help me. Even coach dey expect me to tell am wetin him go do. This one wey I don turn your brother, e be like say e don red for you. Anyway, you just dey start. E go red finish come black. You never see something. See this one o. Na because I dey follow you talk like this. No worry. Na you go come dey beg me for selfie after I carry world best and Ballon d'Or finish. Oh my Nonsense. God. See this imbecile o. Him think say I dey miss am. Oh, na who be this one again? Hello, who be this? Na Haaland, your greatest nightmare and rival today. I dey call you so that we go officially begin our epic rivalry as Ororo and Messi don comot from Europe. See this mumu o. You and who dey follow do rivalry? You no even reach to sit down for the same table with me. Only me dey carry a whole country and club teams for back, go lift trophies. You, na club wey dem dey feed you like small pikin you dey. For national football, both you and your country lost. That one no mean. I don become your greatest rival and worst nightmare for this Europe. You no fit escape me. Abeg, comot for my front, joor. Escape wetin? Who even give this woman my number? No look me o, no be me.